Blizzard warning. Issued at Wednesday 11:25 p.m. January 22, 2025. Issued by Environment and Climate Change Canada. Description. The combination of falling snow and strong southwesterly winds will give near-zero visibilities in blowing snow. These conditions will begin tonight and are expected to continue until late in the day on Thursday. A blizzard warning is issued when winds are expected to produce blowing snow with widespread visibilities of 400 meters or less for at least 6 hours. Hashtag. Visibility will be suddenly reduced to near zero at times in heavy snow and blowing snow. Please continue to monitor alerts and forecasts issued by Environment Canada. To report severe weather, send an email to QStorm@EC.GC.ca or tweet reports using hashtag QCStorm. Recommended action. If you do travel and become lost, remain where you are until the blizzard has passed. Limit outdoor activities. Ensure that shelter is provided for pets and outdoor animals. Avertissement de blizzard. Publié, 23H2522 janvier 2025. Publié, Environment et Changement Climatique Canada. Description. La combinaison de chutes de neige et de vents forts du sud-ouest donnera un visibilité presque nulle dans la poudrerie. Ces conditions débuteront ce soir et devront perdurer jusqu'à tard dans la journée de jeudi. Un avertissement de blizzard est émis lorsque les vents devront produire de la poudrerie avec une visibilité généralisée de 400 meters au moins pendant au moins 6 heures. Hashtag. La visibilité sera soudainement réduite à près de 0 par moments en cas de neige abondante et de poudrerie. Voulez continuer de surveiller les alertes et les prévisions émises par Environment Canada. Pour signaler de conditions météorologiques extremes, envoyez un courriel à QStorm@EC.GC.ca ou tweetez de rapports en utilisant hashtag QCStorm. Action recommandée. Si vous voyagez et vous perdez, restez où vous êtes jusqu'à ce que le blizzard soit passé. Limitez les activités de plein air. Assurez-vous qu'un abri est fourni pour les animaux de compagnie et les animaux d'extérieur.